Flott byrjun hér á þessi leik Örvar nýsloppin í gegn Eitt gegn Matthiasi, Matthias Ver og mínútu síðar vítaspyrna hinum en stutt á milli, Nacho á púntinum og setur hann örugglega í hotni, Nacho Herras búinu kom keflingur yfir 1-0 gríðala mikilvægt fyrir heimamenn við verða að hafa trú á verkefninu sjáum hér spytuna örug Arnar sem dríði alltaf að vera tilbaka gekk ekki og á sækja ákamera flottu bolti hérna örvar sem að sleppa aftur en missan hans frá sér rennur og svo hér út í teginn og þeir jafna strax í 1-1 Marciano Assis með markið flott skyti svo frá Háká en já lítur að vera ákveð áfall fyrir Keflvíkinga að fá sér mark beint í andlitið sjá mér frábær sendingir inn fyrir á Örvar sem gerir vel rennur hún út Assis með skotið í bláðnið Stani sem einn út í hér vinstra megin Nacho inn á Isak sem að snýr og langar skotið og svo dettur hann hér inn Sami með skotið og öllun mark frá Sami Kamel frábærlega gert hjá Sami Kamel Keflavík 2 HK 1 þá flott sókn hjá heimamönnum sjáum hér Isak gerir þetta vel og Algúl næra liftur hann inn og Sami næra taka við honum og setur hann snirtilega í netið Sami kemur vel með sitt sjötta mark